guys, hari ini aku mau Welcome back to my channel. ketemu lagi dengan Kiran Alirbi Dan aku Priscilia. Nah, jangan lupa follow Instagram kita. Like, comment, and share, and subscribe. Oke. Nah, jadi aku mau buat slime clear. Jadi bahan-bahannya cuma 3 doang. Lem ini, lem clear, ya, glue yang glue, ya, glue atau terserah apa aja. Lem vinyl juga bisa. Terus kita aduk gitu. Ini aku udah masukin, ya tuh, udah masukin. Terus kita aduk-aduk. Ini warnanya kayak butek ya guys, butek gitu, tapi di kamera enggak kelihatan butek sih. Terus habis itu kita pakai sabun. Ini dia sabunnya, aku pakai sabun ini. Kayak kita masukin, aku masukinnya dikit aja karena biar gak kelihatan si sabunnya. Dan ini warnanya butek kayak kurang sabun gitu. Nah, aku kasih sabun lagi dikit, udah deh. Nah, kita aduk-aduk sampai rata. Habis itu kita masukin activator. Activator yang aku udah buat sendiri dari roh toya sama air. Jadi kita tuang gitu activator ya, sedikit demi sedikit, belum menggumpal ya, ini belum menggumpal gitu. Kita aduk-aduk sampai menggumpal sampai ke lengket ya. Pokoknya sampai jadi aja guys. Tapi kalau masih belum menggumpal, kita tinggal masukin lagi sabunnya dikit-dikit, agak banyakan aja karena aku nggak bakal bikin clear glue-nya yang bagus gitu. Bakal bikinnya clear banget loh. Kalian aduk-aduk berata ya, udah menggumpal gitu. Tinggal aku aduk-aduk aja sampai gak lengket, sampai bisa dimainin aja. Bagus banget loh guys tuh. Ini sih kayak agak clear gitu. Aku sih udah punya sih yang clear, tapi lagi masih nunggu gitu berapa hari. Sorry ada teteh. Kalian boleh follow Instagram teteh aku, namanya apa teh? Priscilia gitu ya guys. Tapi itu lagi ditutup itunya. Apa tuh teh? Dikunci ya teh. Jadi gak bisa dilihat fotonya, cuma bisa di follow aja. Jadi kalian wajib follow aja. Gak boleh sirik ya guys. Kalau gak jadi sorry, berarti itu kalian doang.
gak bisa buat ya. Ya, bukan salah aku ya guys, bukan, tapi salah kalian yang belum bisa buat ya doang ya. Sorry nggak dong, bohong aku mah. Pasti kalian bisa, ini masalah aku pastinya kalau kalian gak berhasil. Tapi kenapa kalau kalian nggak berhasil kok aku bisa gitu? Yo, kenapa aja? Bingung kan? Aku juga bingung guys, ini masih belum bisa dimainin, masih harus pakai si ininya, desain activator. Kita aduk terus, aduk. Ini sih belum bisa dimainin karena lemnya tuh kayak gini, sampai gak lengket aja ya guys, sama sampai ngebersihin si tempat ya ini loh. Oke guys, kita masukin lagi. Udah langsung jadinya aja ya. Nah ini udah jadi guys, hasilnya masih rada lengket karena aku kurang kayaknya ya activatornya, tapi biarin aja, tinggal kita tunggu aja berapa hari gitu si slime-nya. Ini nggak clear banget, yang kita tunggu part 2-nya aja ya guys. YouTube aku ini YouTube, oh ya ini YouTube Tata Utama ya, kembali lagi channel YouTube Tata Utama. Oh ya, follow juga, subscribe juga channel YouTube aku, Kirana Aulia Ubi. Tuh, tinggal kalian itu udah tuh, tapi bagus gitu bahannya gitu loh guys. Aku paling suka bahan yang kayak gini. Ya udah, aku kasih tahu yang clear itu ya. Ini dia guys, kata kalian ini tuh kayak mau clear guys nih. Temannya tuh. Itu yang paling aku suka gitu. Kayak baru pertama kali gitu. Kalau yang ini sih kayaknya bukan clear. Ini tuh cuman buat yang atas aja. Nanti aku mau bikin yang metallic slime besok ya, atau gak kapan ya, insyaallah sampai wifi-nya bagus aja. Ini ya, aku mainin di bawah lantai, di lantai ya. Nggak jalan ini tuh TV teh ya. Ya, makanya mami nelfon ke bingung juga. Tunggu guys, nih guys. Teteh pakai kuota. Oh, teteh mah. Tapi gak mau nge-hotspot ih. Itu Pak Ade. Orang habis kotanya di jalan. Menikmati Iya, Ade, guys. masa sih? Ya Oh, Allah, teteh menitega. tuh. Pakai Ini apa ya? paling bagus. Nah ini dia. Ini paling glowy. Tuh. Lengket tuh. Tuh.
suka yang ini aku tuh yang jajah ya tuh. Guys, ya udah sampai sini dulu, jangan Jadi temen yang orang Bali itu sekarang mau udah nggak suka ini di like, kontak-kontak, comment, Dek. and subscribe. Bye. Dek.